Siit Otepää gümnaasiumi sisehoovist said reede õhtul alguse jahmatavad sündmused, kui 5-liikmeline poistejõuk tungis sisse tagauksest, et koolimajas vandaalitseda. Ma märkasin neid poisse 3. korruselt vetsust 2. korrusele aulasse kõndides. Nad tulid mul trepi peal vastu, et ma ei mäletanud, et ma oleks neid siin laagris varem näinud. Ma küsisin, et mis te siin teete, siis nad ütlesid, et nad on meedialaagris õpilased. Küsisin, et oot, aga mis grupis te olete? Mõtlesin, et igaks juhul kontrollin, et kas nad ikka on selle laagri. Ma selgitasin neile, et kuna meie vastutame praegu siin koolimajas toimuva eest, siis ei ole nendest absoluutselt ilus siia niimoodi tulla ja nad ei ole selles mõttes siia oodatud. Saatsin nad 1. korrusele, aga seda ma kusjuures ei jälginud, kas nad lähevad uksest välja või mitte. Teavitasin teisi meediaklubi liikmeid, ütlesin, et kohalikud on koolimajas ja lähme otsime need üles või paneme uksed lukku. See oli kell 00.38, tuli minu kaasrühmad mulle vastu ja ütles mulle poiste WC-s 2. korrusel on mingid nolgid, et ma läheks vaataks olukorra üle. Ja seal nad olidki. Me arvame, et üks kutt tuli varem sisse ja videoliinilt on ka leidnud tõestus selle kohta, et kell 10 oli keegi poistunud sisse ja teinud selle ukse siis salaja lahti. Ajasin tagana veidike natukene ja nad jooksid ruttu minema, jooksid siia samma väljakule. Ei otsustanud kutsuda kohe politseid, sest me arvasime, et inimesed on mõistlikud ja lähevad ära, kui me seda neilt palume. Kuid nolgid ei jätnud siiski meedialaagrit rahule ning Taavi oli sunnitud kutsuma politsei. No ma leian, et see on väga lapsik käitumine. Ma ei ütleks, et see normaalne käitumine oli, mis siin toimus. Ilmari sõnul käitusid juhendajad väga õigesti, kohe mitte politseid kutsudes, kuid probleemi säilimisel siiski võimudelt abi paludes. Iga politseiniku jaoks, kes väljakutsele sõidab, on kõige olulisem see, et lahendada see olukord ja teha nii, et inimelud ega tervis ega nende vara ei oleks ohus.